Gadewch yn ei weddio. Ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac ni'n ddiolchgar am bob un cyfle. Ac yn hwyr yn y nos, ni'n ddiolchgar am y ffaith ein bod yn gallu dod i'th di, ac yn gallu ceisio dy wyneb i gannu dy glodydd, ac i groesawu diwrnod arbennig yn ystod y flwyddyn, y diwrnod pan ni'n cofio geni y baban Iesu. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn i'th bresenoldeb fod yn amlwg iawn i bob yr un ohonom yma heno. Tydyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn Hardwydd Iesu Grist. Amen. Wel, patrwm yr oedfa fyddwn ni'n canu nifer o gyrolau. Fydd na ddarlleniad yn y canol. Rhai fyddwn ni'n sefyll, rhai yn eistedd, ac yna fydd na neges byr iawn ar y diwedd yn bwriadu gorffen yr oedfa o gwmpas hanner nos, mwyn i ni groesawu'r Nadolig. Felly, gewn ni sefyll i ganu'n gyntaf, Carol rhif 21, o deied pob Cristion i Fethlem yr awr hon, i weled mor dirion yw'n Duw, o ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Carol rhif 21, gewn ni sefyll i'w chanu. Yeah.
Dychmygwch petai y byd heno yma yn ystyried daeth diwdod mewn baban i'r byd. Bydde fe eitha sioc iddyn nhw, bydde I newid eu cynlluniau nhw efallai o ystyried yr hyn y maen nhw'n ei gofio. Daeth diwdod mewn baban i'r byd ac yna ei ras o derbynion, ei heiddiant cyhoeddwn a throsto ef gweithiwn I gyd. Dyna hyfryd bydde petai rhywun heno yma neu bore fori neu ystod cyfarfod bore fori rhywun yn derbyn gras o ras Duw ac yn derbyn y maddeuant sydd ar gael. Wel, gadewch ni ganu Carol rhif 26, gyn ni eistedd I ganu hon. Sia'r gwynt wrth fyned heibio'r drws, a mair ar ei gwely gwair wyliau ei baban tlws, syllau yn ddwys yn ei wyneb llon. Gwasgau greawdwr y byd at ei bron, canau ddiddanol gan. Cwsg, cwsg, fan wylid bach, cwsg, nestawr bore iach. Ac yna, I chi'n gweld yr gwahaniaeth yn y bennill olaf, cwsg cyn dawr groes Íth ran. 26, gyn ni eistedd I ganu hon. Ambell waith pan ni'n canu'r emynau yma, dwi'n trio camu nôl a meddwl sut mae pobl sydd dim ond yn grefyddol yn canu nhw. Ac yn trial dehongli'r geiriau I ni yn gweld yn glir, a sut maen nhw'n ei dehongli fe. Ac o'n i'n
ystyried fyna, siŵr o fod, mi fydd yna lot fawr o Gymru yn ffeindio'r carol yma'n un arbennig iawn ac yn teimlo, dyna chi ddarlun, y baban yn cysgu fel un bach, yn ymreichau fam, ac yn dweud cwsg cyn dawr groes i'r Rhan, ac mae'n emosiynol iawn, dyw e. Mae'n rhywbeth eitha real iddyn nhw. Mi fydd y mwyafrif o bobl crefyddol y byd yn gallu gweld, wel, mae yna rhywbeth erchyll yn mynd i ddigwydd i ti, ac mae'r profiad i ti'n mynd i gael yn mynd i fod yn erchyll. Felly, cael dy gwsg nawr, a dyna'r lefel, dyna pa mor bell mae'n mynd. Dydyn nhw'n mynd ystyried cyn dawr groes i'r Rhan, mae nid dim ond yr hoelion a'r gwaywffon, a'r goron o ddraen, ond fod yr arglwydd Iesu ar y groes, fod e'n mynd i ddioddef uffern tragwyddol. A dydy hwnna ddim yn dod i'w ystyriaeth tra'n carnu'r garol yma. Felly, mor emosiynol yw i'r mwyafrif crefyddol, maen nhw'n colli'r mwyafrif llethol o'r garol yma, gan nad ydyn nhw'n ystyried nac yn deall beth dioddefodd Iesu Grist ar y groes. Fe gymerodd e'r gosb, a beth oedd y gosb, sef digofaint ei dad am holl bechodau ei blant. Ac i ni ddim yn gallu deall e. Does neb yn gallu deall e, ond o leia ni'n gallu ddweud mewn geiriau ac gweddio byddwn ni'n cael rhyw fath o ymgyffred o'r hyn y dioddefodd e ar y groes. Mae mor bwysig bod ni'n gweddio bydd Duw yn agor ein llyged i ddeall be ni'n canu. Achos hyd yn oed, pan ni'n gwybod be maen nhw fod i olygu, dydy'r geiriau ddim bob tro'n siarad â ni fel ac y dylsyn nhw. Ac felly, beth bynnag ein sefyllfa ni, ein bod ni'n gofyn i Dduw helpa i fi ddeall beth dwi'n ei ddarllen yn dy air ac i beth ydw i'n ei ganu yn y llyfrau minnau a llyfrau carolau. Wel, gadewch i ni nawr ganu rhif 2, carol rhif 2. Gewn ni sefyll i ganu hon ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jese yn faban bach. Carol rhif 2, gewn ni sefyll i'w chanu.
Mae bron yn amhosibl canu'r garol honno heb dyfynnu'r bennill olaf. Ond o'n i'n meddwl wrth ganu'r bennill olaf, mae'r geiriau yma'n arbennig am hyn bechadu'r brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, ac yna'r darn yma, i ti yr agorwyd ffynon. Ac dyna beth yw dod yn Gristion. Yw sylweddoli y miloedd sydd wedi dod i gredu dros hanes a'r miliynau, dros hanes y byd. Dyma beth yw y reality i'r unigolyn. I ti yr agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion. Fe fydd dy glwyfau dion yn cael ei olchi yn llwyr lan. Byddwch chi mor lan, byddwch chi fel eira gwyn yn salmon. Ac felly by'n dweud wrthych chi frysio. Ac mae pwysigrwydd y brysio yna yn bwysigrwydd mawr, achos dydyn ni ddim yn sicr o unrhyw ddiwrnod nag un. Does dim un diwrnod lle i ni'n sicr. Mae'n ni'n darllen ar y newyddion hyd yn oed heddi. Dwi'n yn siŵr sawl un nes i ddarllen. Yn ystod yr wythnos diwethaf yma, rhywbeth wedi digwydd sydd wedi peri bod nhw wedi camu allan o amser ac wedi camu i dragwyddoldeb, ac doedden nhw ddim wedi cynllunio'r peth. Doedden nhw ddim yn barod am y peth. Doedd neb wedi dweud bod e'n mynd i ddod. Ac i chi'n gweld, o'n i'n gweld llun gwahanol rhai oedd hyn wedi digwydd. Ddim wedi sylweddoli y byddant yn dod i ddiwedd eu hamser ar y ddaear. Ac felly, oedden nhw'n barod, dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn nabod y bobl yma, falle bod rhai nhw'n barod. Ond y neges yw hyn, dydyn ni ddim yn gwybod, ac felly dyna pam mae'r geiriau yma am hyn bechadu'r brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Does dim eisiau chi aros i chi wella. Does dim eisiau chi aros nes bod chi'n fwy crefyddol. Does dim rhaid chi fod wedi darllen y Beibl o Genesis hyd datgyddiad. Does dim eisiau chi fod wedi dod i'r cwrdd gweddi a sefyll mewn cwrdd gweddi. Be mae'n dweud, dewch fel yr ydych, fel yr wyt a dewch yn brydlon. Ac mae'r maddeiant yno yn barod. Wel, gydwch ni ganu Carol i 24, gen i eistedd i ganu hon. 24, hwmfoliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi ei fab a nwylaf yn blentyn i fair. 24, gen i eistedd i'w chanu.
Fe gewn ni ddarlleniad o'r ysglythyr. Mae'r darlleniad yn dod o'r Efengyl yn ôl Lyc, yr ail benod ac yn dechrau yn yr 8fed adnod. Lyc penod 2 adnod 8. Ac yr oedd yn y wlad honno fugeiliaid yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd liw nos ac wele angel yr arglwydd a safod gerllaw iddynt ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch ac ofni yn ddirfawr o wneithant. Yr angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch, canis wele yr o'i fi yn mynegu chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl, canis ganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb, ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd gogoniant yn y goricha fu Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion ewyllus da. A bu pan aeth yr yngylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd awn hyd Fethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a ysbysodd yr arglwydd i ni. A hwy a ddeithant ar frys, ac y gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb, a phan welsant, hwy a gyhoeddasant y gair a ddewedasid wrthynt am y bachgen hwn. A phawb ar ei clywsant a'r y feddasant am y pethau a ddewedasynt gan y bugeiliaid wrthynt. Eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon. A'r bugeiliaid a ddychwelasant gan ogoneddu a moliannu Duw am yr holl bethau y glywsant ac y welsant fel y dywedasid wrthynt. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr gydwch ni ganu Carol rhif 31. Gyn ni sefyll i ganu hon. 31. Welen gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilo gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Carol rhif 31 gyn ni sefyll i'w chanu.
Unwaith eto, chi'n edrych ar y bennill olaf na. Hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Dyna pam i ni'n dathlu, dyna pam i ni'n gorfoleddu, dyna pam i ni'n canu ei glodydd, bod hyn wedi dod yn wir i ni, bod ni'n gallu dweud fod yr Iesu wedi mynd i'r lladdfa yna, wedi mynd i'r groes yn ein lle. Ac yna, darn yma, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Beth mae hwnna'n ei lygu? Wel, mae y tad yn fodlon a'i fab. Pam fod y tad yn fodlon a'i fab? Gan fod Iesu Grist wedi gwneud popeth ar ein cyfer ni. Mae wedi cadw'r ddeddf yn llwyr, yn ddibechod, yr oen perffaith. Dyma beth mae wedi wneud. Mae wedi bodloni gofynion y tad. Mae wedi gwneud hynny ni. Mae wedi cymryd y gosb yn ein lle ni. Mae wedi bodloni'r tad a'r bopeth sydd angen i wneud mwyn ennill iachawdwriaeth ar gyfer ni. Ac mae'n dweud, sain hosanna i fab Dafydd. Iesu beinydd fyddon ben. I ni'n ei ddyrchafu fe am yr hyn mae wedi wneud. Ac yna, mae'n dod i'r uchafbwynt. Am ei heiddiant sy'n o goniant bydded moliant mwy. Amen. Y mae'r Iesu yn heiddi pob mawl a phob clod. Mae gydwch ni ganu Carol rhif 27, gyda eistedd i ganu, ond tua Bethlem dref awn yn fintau gref ac addol o nef. 27, gyda eistedd i'w chanu. Cyn i ni ganu y garol olaf, neges byr i orffen ein gwasanaeth. Ac o'n i'n meddwl am yr adnod yna ddarllenon ni chydig ynghynt yn yr ail benod o'r Efengyl Nadolig, adnod 15, a bu pan aeth yr englynion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd awn hyd Bethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. Ond ychydig ynghynt, o'n i'n darllen am y presenoldeb rhyfeddol. Dwi'n mwyn sy'ch chi roed wedi ystyried adnod 9, sut brofiad bydde fe wedi bod i fod yn rhan o'r dynion oedd yno, y pobl oedd yno ar y pryd, wele angel yr arglwydd y safodd gerllaw iddynt ac ogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch, ac yna'r darn yma, ac ofni yn ddirfawr a wneithant. Ac i ni yn gweddio am gyfnod tebyg eto. Y bydd presenoldeb Duw mor real, achos dyna yw y profiad i ni yn ei gael
pan y mae Duw yn bresennol. Mae yna ofn. Mae yna ofn, parchedig ofn o Dduw, ofn o feddwl am gyflwr ein heneidiau pan mae Duw yn bresennol mewn oedfa, ac i'r rhai sydd wedi dod i gredu, mi fydden nhw'n gallu tystio i hyn, rhywbryd yn ystod y broses honno o ddod i gredu, mi fydden yna ofn wedi bod. Ofn ein bod yn mynd i sefyll ger bron yr holl alluog. Ofn bod Duw yn gallu gweld a chlywed pob dim. Ofn oherwydd ei fawredd a'i rhyfeddod, ei burdeb, ei sancteiddrwydd, ei fod yn berffaith, ac i ddod i gwmni rhywun felly, ac i ni'n darllen am ddiwygiadau pan mae'r ysbryd glân yn dod i lawr ac fod presenoldeb Duw yn real iawn. Mae yna elfen o ofn, ofn cywir, ofn bod yr arglwydd yn bresennol. Dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Yr oedd presenoldeb Duw yn amlwg iawn. Mi roedd yn gyfnod rhyfeddol yn hanes y byd, ond mi roedd yn rhywbeth, gallech chi ddweud, sydd wedi cael ei brofi dros y blynyddoedd mewn diwygiadau, bod presenoldeb Duw yn dod lawr i'n plith ni yma ar y ddaear. A dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Balchder yn diflannu, ymwybyddiaeth o'n cyflwr ni ger bron yr holl alluog. Ac yna, cyhoeddodd angel yr arglwydd yn newyddion am enedigaeth y baban Iesu. Dyna i chi brofiad, dyna i chi cael clywed y fath beth. Wedi darllen amdano fe yn yr Hen Testament, a'r addewidion, beth bynnag roedden nhw'n ei ddeall, ond o'r digon o gyfeiriadau, dir-i bod yr Iesu yn mynd i cael ei eni, a fel edrychwn ni ar ddisil, bod wedi cael ei ddweud ers blynyddoedd, mae'n mynd i cael ei eni ym Methlem. Felly roedden nhw wedi clywed am hyn, ond yna i glywed angel yr arglwydd yn dweud bod y baban Iesu wedi ei eni. Ac yna, i chi'n cael y cadarnhad pellach mae 13 ac 14 ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw. Dychmygwch beth bydde hwnna fel. Angel yr arglwydd yn cyhoeddi ac yna yn ddisymwth yn sydyn iawn. Yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddaear tangnefedd i ddynion y wyllus da. Dychmygwch petai yr oedfa hon. Neu falle bore fori. Yn ddisymwth fydd yr angelion yn ymuno. Mae e wedi digwydd, ynddo? Mae wedi digwydd fan hyn, mae wedi digwydd mewn diwygiadau, lle mae'r angelion yn ymuno yn y canu chi yn ymwybodol ohonyn nhw. Dychmygwch petai hynny'n digwydd. Fod presenoldeb Duw mor real ei fod e wedi dod lawr i'n plith ac mae'r angelion yn ymuno yn y canu ac yn helpu ni i foliannu fe. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddaear tangnefedd i ddynion y wyllus da. A dyna yw ein gweddi ni. Y daw dydd pan fydd y lle yma a llefydd eraill hefyd yn cael ei llenwi gyda phresenoldeb yr arglwydd, yn cyhoeddi'r newyddion da o'r Efengil. Ac yna yn daw i lawr yn ddisymwth. Yn ystod yr oedfa, efallai mewn emyn, neu carol, efallai yn ystod y weddi, yn ystod y bregeth, falle fydd yna rhyw frawddeg, falle erioed wedi meddwl bydd y frawddeg yna yn peri dim byd i ddigwydd, ond yna bod yr ysbryd yn dod i lawr ac bod yna rhyw nodyn wedi cael ei tharo ac bod yr ysbryd yn bendithio ac yn dod lawr yn ddisymwth. Ac yna datgelodd yr arglwydd gwirioneddedd, dyma beth ni'n darllen yn hyn. Y presenoldeb Duw mor real ac y mae yn hysbysu nhw. Hysbysodd iddynt bethau holl bwysig, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. Felly gai ofyn, a yw yr arglwydd Iesu Grist, a yw yr arglwydd wedi dod yn agos atoch chi? A yw wedi dweud rhywbeth wrthoch chi, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon? A yw wedi dechrau agor llygaid eich heneidiau i weld eich angen, i weld rhyfeddod yr un sydd wedi cael ei eni, mab Duw, yn cael ei eni. A yw wedi hysbysu hyn i chi, wedi dweud y pethau yma wrthoch chi? Neu, a oes dolig arall yn mynd i fynd heibio pan i chi dim ond yn mynd i fwynhau'r materol? Ac i ni ddiolchgar am yr holl bethau materol y mae Duw yn rhoi i ni. I ni ddim yn dweud ydyn ni ddim yn mwynhau y pethau hynny. Maen nhw'n bethau i ni'n ddiolchgar
amdanynt. Ond bach yw'r pethau hynny, bach iawn yw'r pethau hynny o gymharu â hyn. A ydych chi'n mynd i adael i'r cyfnod yma, i chi'n edrych ymlaen at bethau fori ac yn ystod yr wythnos, falle cwrdd â land a ffrindiau. Ond yma fan hyn i ni'n sôn am yr arglwydd Iesu yn dod lawr i'n plith ac yma i'n hysbysu rhywbeth i ni, yn dweud rhywbeth i ni. Mae'n bwysig i ti i edifarhau ac i gredu. Beth oedd ymateb y bugeiliaid? Wel, adnod 15. A bu pan aeth yr englynion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Fethlem a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. Dyna yw ein gweddi ni. Fe weithredodd y bugeiliaid ar yr hyn a ddywedwyd wrthynt a brofon nhw. Fe nath angel yr arglwydd dod a dweud rhywbeth nhw, lliaws yn dod a helpu nhw yn yr addoliad. A be wnaethon nhw? Chi'n gwybod beth? Petai'r bugeiliaid wedi wneud beth mae llawer wedi wneud. Mae yna lawer wedi profi presenoldeb yr arglwydd mewn oedfa. Wedi cael ei cyffwrdd, wedi cael ei dychryn efallai. Wedi cael ei syfrdanu a rhyfeddod yr efengyl. Ond wedyn maen nhw'n meddwl am ei ffrindiau, meddwl am ryw bechod, meddwl am ryw gan maen nhw wedi ganu, meddwl am ryw ddigwyddiad. A beth sydd wedi digwydd? Maen nhw'n dweud, fe a fi adre ac anghofio'r cyfan. Ac fe na i droi fy nghefn ar y cyfan. Wel, nid yna be nath y bugeiliad. Awn hyd Fethlem a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd. Yr hwn a sbysod yr arglwydd i ni. Ga i ofyn i chi, a yw yr arglwydd yn agos atoch chi? O na fyddech chi yn ymateb iddo felly, ei geisio, ei gofleidio. Un o fy hoff adnodau yn y Beibl yw Eseia 55:6. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef, gelwch arno tra fyddo yn agos. Nath y bugeiliaid profi presenoldeb Duw yno. A be wnaethon nhw? Eithon nhw weld y baban Iesu. Mae yna rai o'n plith ni wedi dod i oedfa ac mae'r presenoldeb yr arglwydd wedi bod yn agos ac maen nhw wedi ystyried y peth. Maen nhw wedi edifarhau ac maen nhw wedi dod at Grist a chyffesu a chredu. Mae yna rai wedi gwrando, wedi dychryn ac wedi gadael ac wedi gwrthod. Wel, beth newch chi? Chi'n bod yr oedd yr arglwydd yn agos iddyn nhw, ond be wnaethon nhw? Fe wnaethon nhw droi cefn. Wel, y cyngor mae Eseia ni'r hoed a'r cyngor i ni'n darllen yma yn yr efengyl yw ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef, gelwch arno tra fyddo yn agos. So mae'r Iesu wedi gwneud popeth ar ein cyfer ni. Mae wedi darparu'r cyfan. Mae maddeiant i'w gael. Mae wedi marw ar y groes. Mae wedi cyflawni'r ddeddf er ein mwyn ni. Mae wedi cymryd y gosb yn ein lle ni. Ac yma ein cynnig i'ch awdwriaeth ar eich cyfer chi. Wel, brysiwch, dewch fel yr ydych chi, fel yr wyt, a dewch at yr Iesu. Wel, gadewch i ni i groesawu'r Nadolig felly, i ddweud y gwir, i ni tua 2 funud i ffwrdd o fedru ddweud heddiw, ond heddiw Llawenychwn, sef Rhagfyr 24, ac cyn i ni orffen y garol hon, siŵr o fod fydd hi'n Rhagfyr 25. Felly heddiw Llawenychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Ac yna, y bennill olaf yna, yr ail rhan. Dwi'n clywed y tôn yma yn cael ei chanu yn Saesneg, a dwi ddim yn licio fe lot fawr i ddweud gwir i chi. Dwi'n licio dweud na falle ar goedd, ond ni'n siarad ar y ffordd lawr yn dweud, dwi'n yn gwybod, dwi ddim yn gwneud rhyw lawer i mi yn y Saesneg y dôn. Ond mae'r geiriau yma, a mae'r dôn pan ych chi'n canu fe yn y Gymraeg gyda'r geiriau, yn trawsnewid y cyfan. Mae'n gweddu i'r geiriau, achos pan ych chi'n dod at yr rhan olaf, Iesu bendigedig. Mae angen i chi i ganu honno gyda'n holl nerth, ac i ddiolch iddo am ddod, ac i ddiolch iddo am farw. A gydewch ni sefyll i orffen ein noson o ein hoedfa, i groesawu'r Nadolig. Carol rhif 15, heddiw Llawenychwn.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.